Abantu baje mu bigwati, hanyuma amatongo aboneke, hoba ibi by'uko abantu baja mu bigwati, hanyuma kandi bakarimira hamwe, barimire hamwe, kuko navyo biraheza bigafasha. Umworo n'umutunzi baronkera ifumbire rimwe, bakaronkera imbuto rimwe, bakarimira rimwe, bakabagarira rimwe, sous l'encadrement y'aba moniteurs. Nta gikorwa na kimwe kitagira intambwe, kitagira ico no kwita contrainte. Mugabo uca ushira ku munzane, mbega iyo contrainte n'inyungu n'igihe gikuru. Abari mu ntwaro, abo twe twita basukumwe, mwabisa abategetsi, barijukiye ibintu vy'uburimyi. None tubankuraje canke tubabwire babivemo? Twebwe inyishu dutanga hano z'ubuhinga, si inyishu za politike, si inyishu zo kubonera canke kubonera uriya, ni inyishu z'ubuhinga. Icyo twe tuvyiyumvirako, tuvuga tuti uburimyi ni bube professionnalisé, ni bube mécanisé, hanyuma waburi kibigisa uburi muri bwo abe umuntu mu vy'ukuri w'umuhinga wabwo. Hanyuma abo bagomba kugira ibi, burya umuntu avuye gukora akazi akaja kurima, ivyo nta muntu abibuza, nibisanzwe. Mugabo uburimyi ni bube mécanisé, abari muri bwo bagira amasosiyete, bagira ama NIF, bagira ama industries, niwe biheza bikagira akamaro kanini. Hanyuma abantu bose bakeneye kubijamwo babijemwo, mugabo amategeko akurikizwe, ko hariho amategeko agomba gukurikirana. Perezida wacu hamwe na Perezida Gisekedi bavuganye ku bijyanye n'uko bagiye gufasha mu bintu bijyanye n'uburimyi. Ahubwo je numva ko vyatevye, ariko murabona ko ingene ingana kweri, eh? Murabona ko ingene ingana iyo programme. Ahubwo abahinga nibicare, natwe baduhamagare ari informel, tubahe ivyiyumviro kugira ngo Kongo tuyi exploite. Ku exploite no kuvuga iki? Ni uko Abarundi bagenda kurimayo, haba amasezerano de collaboration. Urumva ntibazogenda ku nguvu, mugabo haza amasezerano de collaboration ku buryo tuza kurimayo, tuza kugirayo imigambi y'iterambere. Ivyo ni ibintu bisanzwe, ibihugu birakorana dans le cadre de la collaboration et de la coopération. Ivyo nimva ari ibintu jewe numva ko ari vyiza cane, hamwe igihugu coramuka kibikoze. Hama mwavuze muti aba moniteurs ntabo. Jewe nababwira ko aba moniteurs bahari. Nyamba hari ikintu leta yakoze ca mbere, jewe aho mperereye nta mutumba n'umwe utagira moniteur agricole. Jewe niko ndabizi. Ubu ni politike y'igihugu. Ubu uya nta muntu n'umwe aronka imbuto atamikobeko baciye. Nibaza ko biheruka kera. Je nakubwiye ko ndiko ndagira encadrement y'abantu nukuri, na twebwe nk'abo twatahaye imbuto itoni zishika 40, 40 tonnes. Nta muntu n'umwe yaronse imbuto atabanje guca imikobeko. Iwacu ho byari bisanzwe, iyo programme yari ihari, yari isanzwe ihari. Mugabo nagenda babwire yuko iyo donc aba moniteurs ku mutumba bose bariho, hanyuma kandi n'amantuzenya n'imikobeko barayica. Ubu uya mu kubagara babategetse ko baca batera bimwe bita za teresakumu. Ubu n'imikobeko, hanyuma teresakumu. Ni ukuvuga rero biriko biraza. Je niko nobivuga. Ati mbega imbuto nyinshi ziva hanze, hanyuma bigaca bigora yuko ISABU ariyo yagomba gufasha. Urabona yuko umengo nta kariro kenshi ifise. Kiwe nawe ndabashigikiye, ni ukuri nibashira amafaranga menshi mu bushakashatsi, ivyo bita recherche. Ivyo bintu urabona yuko mu vy'ukuri bidakomeye cyane, ibintu by'ama recherches ngaha. Hanyuma ndabibutse ko burya ibi bintu biva hanze bifise ingaruka mbi. Muzogerageze mubaze abahinga, birafise ingaruka mbi nyinshi ku bijyanye n'amagara y'abantu, amakanseri atera. Hari ibihugu bamaze kwiyamiriza ibi bita les semences génétiquement modifiées, les OGM, bamaze kuvyiyamiriza kubera bigira ingaruka mbi. Nico kimwe n'aya mafumbire mubona bakoresha y'ikizungu, aragira arazana umururazi munini ku isi no ku bantu. Nico gituma nibaza ko mu vyigwa bizokorwa kugira ngo iki gisata c'uburimyi kizobe igisata gira akamaro, nuko bofasha mu kugira ubushakashatsi zirya mbuto zacu za kama, hamwe no kurondera no kugira ca gisata umuhinga yavuga, ari yavuga yuko uburimyi n'ubworozi bubijanisha, kuko utabijanisha ukagira uburimyi gusa ntuvuge n'ubworozi, bica bigora. Nukuri ni ngorane. Nk'uko bivuze, usanga bajya abantu baba bafise nyene ingene bashobora kubishikira, usanga babironka ubwa mbere. None nko ndabaha akarorero, ubu turi urazi yuko abantu leta yatanze, mwarabaye itangazo leta yatanze yuko bazoheza kuriha solde kugira itariki 25 z'ukwica, amahera asigaye kuri avance bararishe. Bavuga ko bazoheza kuriha solde le 25 novembre, itariki 25 z'ukwi 11, ariko nta muntu azoba akiriko ararima. Tuvyumvikane, ivyo murabizi neza. Niyo mpamvu nk'ivyo bintu ari vyo kwera. Mugabo je ndazi ko ata mutegetsi n'umwe atararonka ifumbire. None mwe ivyo bintu mwumva ari ivyo bintu ntibabirabe, ntibishoboka. Ugaca usanga nkuba uya ifumbire bariko bararonka abantu bene ko nabwira vya monopole, bariko baronka ifumbire yo mu myaka yaheze, muri saison zo mu mwaka uheze, nabone batabironka byose. Ni ukuri igisata kirafise ibintu. Rero intambamyi z'uko abantu b'abakuru baja mu bintu by'uburimyi nizo usanga bobo babironka kubera babishikira kare, kandi birumvikana. Abarimyi bato bato kaca bironka batevye ivyo. Kandi sinababesha, natwe mu babironse twarabironse. Jewe nuko atari ivy'iwanje, mugabo ndabishira abenegihugu, mwarabibonye. Naha rero mvuga nti none ko wumva abakuru babironka, hanyuma abo bato bato ntibabironke, niwumva ko haca haba déséquilibre. Rero jewe numva novuga nti nibarime, mugabo kandi bibemwo icyo no kwita umuco, hanyuma abantu bose bafite uburenganzira babironke ku gihe. Jewe numva arico no bishura. Ngiye rero muri rusangi nishure directement. Inyishu ya mbere jewe mbona, leta nishireho stratégique, leta uzo badonke, leta ikora ibishoboka byose kugira ngo ifumbire iboneke hakiri kare, abarimyi bayironke hakiri kare, abantu baronke n'imbuto hakiri kare, kugira bigire neza. Ivyo rero vyishoboka igihe hazoba hagiyeho stock stratégique. Ico nibaza ko cyumvikana. Ikigira kabiri, ni hajeho cyo bita les données statistiques, ama données akenewe kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza, kuko ama données niyatuma ushobora kugira ivyo bita planification. Baca bagira planification y'ibikenewe sur base y'ibiharuro vyarondewe kandi vyizigiwe.